Sebelum nonton, jangan lupa klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya ya, sob. Biar sobat dapat Reno nilam janyo mamak, kamarilah nilam tagak, ado rundiang ka mamak sampaikan. Manolah ciek mangan mamak denai, tasirok darah di dado, tapacak paluah badan diri, apokoh kaba jo barito, mangko mamak datang kamari? Reno nilam janyo mamak, mangkonyo mamak datang kamari. Mamak mandapek kato satia, kato dibaok di angin lalu. Antah iyo, antah nyo kok tido. Palimo gaga datang ka rumah mamak. Utang dek mamak manyampaikan. Ondeh mamak janyo denai, tampek baiyo jo batido, tampek mangadu siang jo pagi. Jikok itu nan mamak katokan, indak ado salah jo saseknyo, itulah kato nan sabananyo. Danga dek mamak nilam katokan. Wakatu nilam di tapian, sadang manyasah kain jo baju, tibo Panglimo Gaga maso itu. Inyo nan datang berang-berang, dikatokan kabake nilam, bahaso nilam alah batunangan jo Tuan Panglimo Gaga. Reno nilam janyo mamak, usah itu kito rantang. Lah katantangan diri Panglimo Gaga. Indaknyo pandai basilunak, indaknyo pandai basilambuik. Tapi, hati Panglimo Gaga itu elok. Mamak lah tahu salamo ko. Tapi samantang pun baitu, indak patuik bakato baitu, sabab denai ko anak gadih. Reno nilam janyo mamak, usah itu kito rantang. Kok dirantang namuahnyo panjang, kok diputa namuahnyo singkek. Ambiak sajo nan bakonyo. Di pakan nan dahulu, Panglimo Gaga datang ka rumah mamak. Inyo mintak dipatunangkan jo kamanakan mamak Reno Nilam. Baa pikiran tu? Ondeh mamak janyo denai, jikok Tuan Panglimo Gaga, denai tak suko agak saniang juo. Urang lingkareh dalam nagari, urang mamakan masak matah, bajutan di hati, barajo di mato urang, den dak takuik dek bagak urang, den dak harok dek kayo urang, den tak suko saketek juo. Reno nilam janyo mamak. Usah maino-ino urang. Usah mancaci-caci urang. Dek nilam cubo pikiakan, mamak bautang sapanjang tahun. Utang sapacik ka saganggam, utang saameh 15 tahun. Kok indak nilam mamak rubuhkan, jo apo utang ka mamak bayia? Ondeh mamak janyo denai. Urang nan arih bijaksano. Utang mamak bayia dek mamak. Utang nilam, nilam nan punyo. Reno nilam janyo mamak. Usah muluik talompek-lompek. Usah kato tadorong-dorong. Lauik sati rantau batuah. Urang dunia banyak diramai. Kok indak namuah manuruik parentah mamak, usah bamamak ka diri denai. Cari mamak ka urang lain. Cari mamak ka urang lain. Usah bamamak. Sebelum nonton, jangan lupa klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya ya, sob. Biar sobat dapat